Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри 930 пӗлӳ ҫурчӗ ачасене йышӑнма хатӗрленет. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ ведомство специалисчӗсенчен тӑракан комисси вӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслет. Паян инспекторсем тӗп хулари Николаев урамӗнчи 35-мӗш ача садне ҫитрӗҫ. Ача садӗнче инспекторсем хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсем, видеосӑнав камерисем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслерӗҫ, эвакуаци ҫулӗпе кӑсӑкланчӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркисемпе паллаштаракан ятарлӑ кӗтесри материалпа паллашрӗҫ. Пушар хӑрушсӑрлӑхне вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен тӗрӗсленин усси куҫкӗрет. Сӑмахран, 35-мӗш ача садӗнче пушара систерекен кнопкӑна пусрӗҫ пулин те сасӑ тытӑмӗ туллин ӗҫлесе каймарӗ. Унпа пӗрлех пушар часне сигнал та кайман. Ҫакӑ инкек вӑхӑтӗнче мӗн патне илсе ҫитерме пултарасси каламасӑрах паллӑ. Пушар сӳнтермелли огнетушительсене урайӗнче вырнаҫтарни инспекторсене килӗшмерӗ. Хатӗрсем ачасен аллине лекме пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа стена ҫине ҫакма сӗнчӗҫ. Огнетушительсем вӑхӑтра перезаряжать туман. Хӑш-пӗр чухне ремонт тӑвакан ҫӗртре ҫунакан япаласем купаласа хураҫҫӗ. Выходсем умӗнче хӑш-пӗр ҫӗнӗ руководительсем вӗренсе тухман пожарный енӗпе, пожарный технический минимум тепре пӗр. Вот, пирӗн министерство лартнӑ тӗллеве пӗр 25-мӗш августра ку ӗҫе пӗтермелле пирӗн. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ирттернӗ тӗрӗслевсем пӗр евӗрлӗрех ҫитменлӗхсем пуррине кӑтартса панӑ. Кунти йӑнӑшсене садик ӗҫченӗсем ҫывӑх вӑхӑтрах пӗтерме шантарчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗ шкулсене йышӑнмалли тапхӑрӑн хӗрӳ вӑхӑчӗ. Муниципалитетсенче йӗркеленӗ комисси пайташӗсемпе надзор тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗтӗм шкулпа ача сачӗсене тӗрӗслемелле. Паянхи куна 232 объект эпир йышӑннӑ, вӑл 35% пулать. Хӑш-пӗр районсем пирӗн пӗтернӗ, 100% йышӑннӑ, Цивильский, Тӑвай районӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.